Informasi pertama, saudara, sejumlah pemotor terjebak angin kencang di jembatan Suramadu, Jawa Timur. Para pengendara terpaksa menghentikan laju motor lantaran angin kencang yang terjadi di jembatan Suramadu. Meski angin berembus kencang, sebagian pemotor tetap melanjutkan perjalanan. Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Kabupaten Bangkalang menyebut angin kencang di atas jembatan Suramadu memang membahayakan pengendara roda 2. Himbauan kami sampaikan kepada masyarakat supaya tetap waspada mengingat cuaca ini kan kita tidak tahu ya, paling tidak kita bisa melihat informasi dari BMKG supaya tetap waspada. Terus itu yang pertama, terus yang kedua untuk pengendara untuk selalu fokus, hati-hati dan waspada.